Андрей Алексеевич, Изенер. Изенер. Понад республикада Россия мари иртпарды улаңай күріс шықстыр арызынды. Андық марғыш республикада пастағызына иртебі алай шоқ бі? Мұндық олу марғыды біз 96 жылды иртергіз пастағызын. Анды мұндық Россия марғылары болған. Только имя қызжақтар қарабысқынар олыға арақ. Ходить где анда возраст юниорский возраст молодежный возраст был он и ам пожил да был да сиберга сил есть правда вот их конечно мандавулга мара первый хакасы да без алгас а подеше по марагна иртерга ахбан город ла немес пасхада город тар ханганаран иртерга я а нугаданар ахбан город тал болганар но чтобы по Марлорда и Фтерерга писал Алтер регион, именно заявка Пергенер. Но ходить к Пстан Хаджахтар, Хаджахтар по Лулара разунда, молодежь разунда, Кшиглер, Кадетер разунда, ходи Шахсы Марлорда Чичилер. И по возрасту хостера пистан у них как из сборная России основной резервный состав то и мнан андара по и вчера разнда хожахта разнда улана курс чтобы развиваться болган и пистан хожахта шахсы сидели сидкин хостера абакана имя выбирать по полсканер. И олар пришли, что без приема албалзов и цепс, то шахсы и целого сана, и втерер справи марларды. По марғаш хайдыг регионарда нинче спортсмен чилсты? Ну, имя справи сана на хостера от 100 регион мандава полган соревнования. И ищусь кызы болған спортсменер, хада тренерлер, представителер. И по марғылар ғостыры, біздің еще мінді ішкізерінің ұлық судейский семинар ертіп барған. Анды еще чүші кызы болған. Прая пенде хады түршіс кызы болған мінді. А по шарғы жылыршы семинары пастағызына ерткен мә пазы немізінің ол тұзылық болды, неме ұлсырырға берді? Но мандал семинар ходили всероссийский судейский семинар вообще России до поставила знаю их трелган и ди был парган что ол семинар манда баканда волган и анза шахсы их кем манда улога мероприятие их парган а баканда ол манда шахсы улога полезные ними манда пстан тренерлер, молодой тренерлер, судья, и особенно судьяларга шахсы болган. Пиштан прайзылы, пиди андары бере пасхы жерлердері чушполбин жерлер. Мандыл семинар болганда пиштан судьяла, тренера, прайлар участвуют болган. Прайлар районнан, городтан келгенлер. И по семинару хостера олар сертификат алып алғандар. Полезный неме ол шақсы мандық. По марғыларына алсы ше қайдық салтырлар бар ХКС-ның командызының қайдық шейтілер? Ну, мынды ходи деге неофициально еме санадыр. Қайдық регион пастағы местлерге сұхан. И полпарған ХКС, Кемеровск область и Чувашия. Пастағы ешкінші өзінші орын алғынар. Медалер ғостыры, личный медалер, ходи, ходы шетелге шеткіп, біздің ешкі алтын медаль, бір көміс медаль и бір қола медаль. Ол медальдерді кімнер ұтып олдылар? Сағы бан кізілер бі, алы кімге сірерізін кізер бі? Олы 38 килограмды Валерия Чистовай ұтып алған.
И икінде алтын медаль Мария Тюмерекова 49 килограммда. Икінде орын алған Тахтовина Дарья. И үзінде орын қола медаль Качалакова Мария. Но біз олардан мындағы результатты сақтапыз. Кем тігі жыл шақсы тұдынған аны алынды, оларық еме шақсы шедеге четтілер. База бар, біздің олимпийская база Москва алтынды. Анда озеро круглое атылшы. Олар анда уже сборды. Күнде. Ол сборы сонда, олар международные соревнованияларда еме Германияда харбызыралар. Но пиди сбор хостера Кюргенде, андар Мария Тюмерекова бар. А пасхажахтар по сборной команде сбор хостера, она и взяла айлендар. Но она андар еще куп маргалар, улог маргалар. По России маргалар имя их трилеган, что в сборной команде Россия определяться полбалага. И по Марилар Хостера весовой категории это утхан хазях первенство мира парар, а икенджоран первенство Европа. Ше по Марилде идук узун нала таптып шитхан спортсменерге арылызыр ондай перелген, я олар ше по старан хайды көздіп стилер. Но анызын орты шоқтып шизер. Біз Хадидига проводящая организация Пске Пергенер. Обычно манда России Марлара да Алнда Сибирский федеральный округ Ирче. Андагем Жинджаорнга Читералган, Олар Анда Сахшилар Россия. А манда Пстан Хаджахтар да Чибргих Кагзе Харбасхан. Возможность болган опыт чох хазяхтарда манда улух соревнованияда күрезіге харабызыға. Марғыларына чексі алзы хади аны палып шезер хакаси аниме берді ол саблыңыз не мағылды? Ну манда Россияның тренерлер, судьялар, олар Россияда ли емес, а басқа жерлерге жүршілер. Олар беде бұл соревнованияда болып, күріп, күрділер. Мұнда Ахакаси шерінді, Абакан ғорытты, хади жақсы, олар да ұдырланыр. Соревнования беде дегі мұнда пүск организационный уровня ештбарған. Ам приех хайдан мандах сурук болзе минзахшим что Абакан шин хакас шин хуларан күдерлер при улух заринани ихтерге килсе беш манда күртүстүс хайда хайди можно магат заринани ихтерге анагар мана андар Россия пес мож мал болго читер аразында улуглар аразында Анын зарына тоже жақсы болыр. Базы пумарғылар елбік шыңыз күні алнанжы ертпардылар, 9 май алнанжы. Сөбіріні алзышы сірінің бұл шады шатқылығын арылысқын кізілер бір бі? Ну, көп менің ежімнің қарындыстары шады болып, емі андық алғынар. И жақсы шалысқыныр олар. Емі амда мен оларды пілшем жымның қарындызы Павел ады башы дежіңір оланды қалған. И мұнда тоже тұғын жағынар көп қалғынар жады. Ветеранларды бұрай по имя алхыстыпшым. Пускай олардың хасықтары шақсы болсын, бірайнемлері келсін, олғыла педе имя бірайнеме шақсы болсын олардың. Ну и бірай пістан шоның тоже.
Алғыс болсын, Андрей Алексеевич, бүн пісергіл пырғыдыңар үшін, базы прайс ұрғыларғанан түрпергінің үшін. Аным жоқтар.